Hola mis estrellitas, hoy como verán estamos en mi baño porque vamos a estar probando jaboncitos. Estos son jaboncitos artesanales de la tiendita Lather Up, ahí ven el loguito para que lo puedan buscar y también están en Instagram como Lather Up Puerto Rico. Así que vamos, por lo primero que vamos a empezar es por el jaboncito, aquí ven. Este yo lo escogí de flores, pero hay muchos más. Y aquí atrás también te va a decir los ingredientes. ¿Ven? Ahí enfoco la cámara. Y la fragancia que en este caso es bouquet, o sea, flores. Aquí el loguito también lo tiene y el número de teléfono al otro lado. Así que vamos a probarlo. Lo quitamos del empaquetito. Cuando lo quité también olía muy bien, así que vamos a ver cómo huele ya untado en las manos. Así que vamos a dejar el cartoncito a un lado. Y ahora vamos a ver el bolsito que aquí me regalaron, una toallita. Miren, con una tortuguita de diseño bien linda. Lo bueno de este bolsito es que no me tarde tanto tiempo como otras veces abriéndolo. Y aquí también hay otro jabón de los muchos que hay de olores, y este es de China, naranja. Bien, tiene el mismo empaquetito, lo único que cambia es el olor, el jaboncito, que huele muy bien también. Ahora sí, a lo que vinimos, a probar el jaboncito. Aquí ya tenemos el jabón sin el cartoncito de afuera, así que vamos a probarlo, vamos a mojarnos las manos y a lavárnosla, a ver cómo huele este jabón. Ahora sí nos las vamos a secar con nuestra toallita, y aquí me dio un poco de trabajo porque no me había dado cuenta que tenía un plastiquito y se me olvidaron mis tijeras, pero está bien porque ya la abrí, así que vamos a secárnosla y ver el resultado final. Aquí ya están mis manos secas y la verdad huele muy bien, huelen a flores y me dejaron las manos muy suavecitas el jabón, así que muy recomendado 10. Aquí mostramos el jaboncito una vez más y ahora les voy a leer los ingredientes que tiene el jabón. Que de ingredientes tiene aceite de coco, oliva o palma, argón jojoba, mantequilla de cacao shea y la fragancia que en este caso sería bouquet o flores. Aquí les voy a enseñar una vez más el loguito y ups, se me mojó un poco, pero está bien. El loguito de Lather Up, y de nuevo los pueden conseguir en la página de Instagram como Lather Up PR. Y bueno, estrellitas, eso fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado como a mí me gustó hacer este video del jaboncito de flores, y quizás use este próximamente si es que mi madre no lo usa primero.
así que pueden ir a buscarla en la página de Instagram como Ladder Up. Recuerden darle like al video y suscribirte. Así que nos vemos en la próxima. Bye.